Tiens-toi à droite et chante. Tel était le conseil prodigué par sa mère quand la jeune Jessie allait alors chanter des spirituals à l'église. Un conseil qui l'aura guidée toute sa vie. Elle, la jeune afro-américaine, née dans un quartier d'Augusta, alors ségrégationniste, muée en diva enchanteresse des plus grandes scènes du monde. C'est à la radio que la soprano découvre ses premiers airs d'opéra avant d'intégrer les bancs de l'université Howard, surnommée la Black Harvard à Washington. Mais elle est très vite repérée, 23 ans seulement, et elle affronte déjà Wagner sur la scène de l'opéra de Berlin. Une femme noire qui s'attaque à Wagner sur ses terres allemandes en 1969. La soprano ose et convainc l'Europe. Il faudra attendre 1983 pour que le Metropolitan de New York lui ouvre à son tour le rideau. Aujourd'hui, son directeur lui rend hommage. Son souvenir vivra à jamais, écrit-il. Des hommages, Jessye Norman en recevra tout au long de sa vie, invitée des cérémonies d'investiture des présidents américains, du bicentenaire de la Révolution française ou de grands festivals. C'est juste merveilleux de voir sous le même toit autant de gens issus du spectacle vivant. C'est fantastique. Je me souviens que j'ai été honorée ici en 1997 avec Bob Dylan, Lorraine Bacall et Ed Vilela. Une soirée palpitante. Jessye Norman était aussi une femme engagée, consciente de son parcours et de ses origines. Dans ses mémoires, elle raconte le racisme. En annonçant son décès ce lundi, sa famille a tenu à rappeler tous ses efforts humanitaires en faveur de la lutte contre la faim, la jeunesse, l'éducation culturelle. Jessye Norman avait fondé une école d'art à New York pour soutenir les jeunes artistes défavorisés.